Hai guys, Krisna mau kasih tahu produk terbaru dari MS Glow namanya Face Peel Scrub Exfoliating. Jadi ini scrub lembut yang diformulasikan khusus untuk mengeksfoliasi sel kulit mati pada wajah. Jadi ini bagus banget untuk mengangkat blackheads atau komedo di wajah atau jerawat ringan itu ya, dan mencerahkan kulit wajah dengan teknologi bubble yang mengandung oksigen bisa membantu proses pembentukan kolagen dalam kulit. Ya, aku buka ya. Seperti apa ini cara pemakaiannya, gampang banget, jadi tinggal dikeluarkan saja, nanti kita terapkan di muka kita gitu selama 5 menit. Warnanya kan hijau seperti ini ya, terus kita taruh di sini. Ini didiamkan selama 5 menit. Tuh kan warnanya hijau-hijau gimana gitu kan. Jadi ini aku lagi pakai Face Peel Scrub dari MS Glow, produk terbaru ya. Awalnya ijo-ijo gitu, kemudian nanti ada muncul bubble-bubble-nya, terus baru dioles-oles, baru dibilas dengan air hangat. Hasilnya seperti apa? Cek nanti ya. Dan rasanya itu jadi kayak ada tikit-tikit-tikit gitu loh guys. Tapi bukan cekit-cekit yang sakit, apa geli gitu kalau menurut aku. Oke guys, ini sudah 5 menit. Berarti sudah saatnya kita gosok-gosok merata begini. Tadi kan sudah kita tutup. Jadi memang tunggunya itu sampai 5 menit. Ini jadi ada kayak tadi tuh ada berasa apa, oksigennya memang ada kayak rasanya gitu lah masuk. Gimana sih jelasinnya, pokoknya enak lah, dingin anyes di wajah. Nah setelah ini untuk pembersihannya itu dengan menggunakan air hangat ya. Oke. Dan ini dia hasilnya setelah aku cuci muka guys. Jangan lupa cuci mukanya pakai air hangat ya, itu sesuai dengan petunjuk. Wow, rasanya lembut banget, ringan banget di wajah, swear. Jadi emang bener-bener kayak sel-sel mati kita tuh keangkat gitu loh. Beneran deh, kalau kalian pernah yang namanya mungkin facial di klinik kecantikan gitu, nah ini rasanya hampir sama seperti itu. Harganya murah, awet ya kan, kalian nggak perlu bolak-balik ke klinik kecantikan. Ini udah bener-bener bisa mewakili, bersih banget, swear, enteng, enak pol. Choose order di Juawawa ya, Face Peel Scrub. Oke, okay? Drop it.